I hope we have enjoyed a lot. So this time, it's also a precious time where we have to listen the word of God. So may you open our heart, may you open your heart, and also so that don't move around. May you please be sit there so that you can listen the message of today. So this time, may you allow me to invite Pastor Samuel Kim instead so that he can give us the message. So let's welcome Pastor Samuel Kim in the stage. Thank you so much. Good afternoon, everyone. Masana bwino nonse. Yes, hope you're having a wonderful time here. Ndikwa nthawi bwino kuno. Bible lecture is very important for us to know the Word of God. Nde Bible lecture ndiyofunira kwa ife kuti kadziwe mawu a Mulungu. Sometimes it's not easy to explain to you a world of heart that we cannot see or touch. Nthawi zina ndizovuta kufotokozera za dziko la mtima limene sitingalione kapena kuligwira. But if you just a little bit open your heart and come closer to listening to the Word, Koma ngati mungatsegule mitima yanu kubwera chifupi ndi mawu, I'm sure this will be a very blessed time for you. ndikha nthawi yodalitsika kwa inu. Eventually, what we are learning from the Bible is how weak and lacking we humans are, Ndiye chimene tikuphunzira m'Baibulo ndichoti ndife ofowoka ndi operewera bwanji. and how big and great God is. Ndiye tikuphunziranso kuti Mulungu ndi wamkulu motani. But if humans are trying to become like equal to God, Ndiye pamene anthu akuyesera kukhala ofanana ndi Mulungu, everyone, that is the heart which the devil has possessed. uwu ndi mtima umene ali mwa Satana. That's why everyone, we need to learn the heart properly so that we can meet the precious salvation. Ndiye tikuyenera kuphunzira mawu a Mulungu bwino lomwe kuti kakumane ndi chipulumutso cha mtengo First of all, wapatali. let's read one word from the Bible. Ndiye choyamba tiwerenge vesi imodzi m'Bible. If you see in the book of Jeremiah chapter 17, Mukuona buku la Yeremiya chapter 17. Jeremiah chapter 17, verse 9. Yeremiya chapter 17 verse 9. Everyone, let's read all together. Ndiye tiwerenge tonse limodzi. Are you ready? Mwakonzeka? Okay, begin. Tiyambe. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Mtima ndi wonyenga koposa ndi osachiritsika, ndani angathe kudziwa? Everyone, what does the Bible say here? Kodi Bible nena chani apa? What is the most deceitful above all things? Chinthu chabodza kwambiri kuposa zinthu zonse ndi chani? What? Ndi chani? Oh, yes, our human heart, Bible says, is most deceitful above all things. Ndiye mtima wa munthu ndi wabodza kwambiri kuposa zinthu zonse, Bible likutero. And then what? Desperately wicked. Ndi oyipa kotheratu. The Bible is saying that our human's heart is deceitful and desperately wicked. Mtima wathu ndi oyipa kotheratu komanso ndi wabodza. But what is more important here? Koma chofunikira kwambiri apa, Who can know it? ndani angathe kudziwa? Yeah, who knows this? Ndani amadziwa zimenezi? Who understands this? Ndani amamvetsetsa zimenezi? Even today, sadly, many people do not realize how evil our human's heart is. Chofuna choti anthu ambiri sadziwa kuti mtima wathu ndi oyipa motani. That's why it's okay for you to pray. Ndiye chifukwa ndi zabwino kwa inu kupemphera. It's okay for you to try to keep the commandments. Ndi zabwino kuyesera kusunga It's malamulo. okay to try to do something good. Ndi zabwino kwa inu kuyesera kuchita china chabwino. But what Bible is saying, everyone, your heart, our heart is most deceitful above all things. Koma zimene Bible likukamba kuti mtima wathu ndi onyenga koposa ndi And osachiritsika. God is saying our heart is desperately wicked. Ndi onyenga koposa ndi osachiritsika. So wicked. Ndi oyipa kwa basi. But the bigger problem is that people don't know this. Vuto ndi anthu sadziwa zimenezi. You understand? Mumvetsa? That's why one day God
wanted to teach this heart to the people. ndife asina mulungu afuna kuphunzitsa mtima umenewu kwa anthu. Of course, the moment Adam and Eve ate the fruit which God said you shall not eat, pamene adamu ndi hava anadya chipatso chimene mulungu anati usadye, sin entered inside their hearts, ndi tchimo linalowa mkati mwawo, and death spread to all men, Bible says. ndi imfa inafikira anthu onse, Baibulo likutero. In other words, outwardly you might look like you're kind, generous, good people, ndiye kunja athu ngati odekha abwinobwino, but Bible is saying, koma Baibulo linena kuti due to that sin that has entered into our hearts, kudzera mu tchimo limene lalowa mkati mwa mtima wathu, we have become the most wicked people in the world. tinakhala anthu oyipa koposa pa dziko. But problem is, this sin is hidden underneath your heart. ndiye vuto ndoti tchimo limabisika mkati mwa mtima wathu, It's hidden. ndilobisika, And people have wrapped this heart around ndi anthu amabisa mtima umenewu with their own conscience. ndi chikumbumtima chawo, Also wrapped it around with laws. ndi amabisanso ndi malamulo, And wrap this sin around, they package around with the etiquettes, manners, respects. ndi amabisa mtima ndi khalidwe labwino, ulemu ndi zina. And on top of that, they wrapped it around with what is called law. ndi amamalizanso ndi chilamulo. Finally, they wrapped it around with what is called religion. ndiye komalizira amamaliza zonse ndi chipembedzo. Do you understand? Mumvetsa? They wrapped it around with religion. amakutira mtima wawo ndi chipembedzo. Problem is, this religion that is on the top ndiye chipembedzo chimene chili pamwamba pamenepa is not helping us to reach to understand the heart of God. ndiye sizitithandiza ife kufikira mtima wa Mulungu. Instead, people are thinking, no, I go to church, I pray hard, I worship God. anthu akaza ndimapita kutchalichi ndimapemphera molimbika. So the sin deep inside their hearts, people are not solving the problem. ndiye mozama tchimo lili mkati mwawo, anthu sakukonza vuto limeneli. But outwardly, because they are going church, praying, worshiping God, koma kunja kokhafu amapita kutchalichi amapembedza ndi kupemphera kwa Mulungu, people are just satisfied with their religious life. ndiye anthu amangokhutitsidwa ndi moyo wawo wa Let me chipembedzo. just look below one verse down from this ndiye tione verse vesi 9, imodzi verse kutsika 10. musimu, Jeremiah chapter 17, verse 10. vesi 10 ya Yeremiya 17. Bible says, I, the Lord, search the what? Baibulo ine Yehova ndisanthula mitima ya ndani? Search the what? Ndimasanthula chani? The heart. Mitima. But the thing is, does God look at your religious behaviors? Kodi Mulungu amayang'ana moyo wanu wa chipembedzo? Underneath that, does God look at how you respect the law? Kodi Mulungu amayang'ana mmene mmalemekezera malamulo? And underneath that, your manners, Kapena kuyang'ana khalidwe lanu? and also your what? Your conscience. Kapena chikumbumtima chanu? In front of God, you need to peel off everything ndiye pamaso pa Mulungu muyenera kuchotsa zonse that is covering your heart. zimene zikuphimba mtima wanu. So whenever you stand before God, Pamene mwema pamaso pa Mulungu, God, I went to church. ambuye napita kutchalichi, I worshipped you. I nakupembedzani, praised you. I nakulambirani, prayed to God. ndiye I napemphera kwa served you. Mulungu, natumikira inu. These outward religion is not what God will look at. Ndiye izi za chipembedzo zakunja si zimene Mulungu Bible says, akayang'ana. I, the Lord, search the heart of men. Ndiye kuti ine Mulungu ndisanthula mitima ya wana a anthu. You understand? Mumvetsa? Now, when Jesus Christ came to this world, Pamene Yesu anabwera dziko lapansi, there were many religious people. pana anthu ambiri a chipembedzo. Especially among them, there were this group of people who were called Pharisees and scribes. Maga Farisi ndi Asaduki. People who truly respect the law, trying to keep the 10 Commandments every day. Ndi anthu amene amalemekeza lamulo kuyesa kusunga malamulo 10 aja tsiku lonse. Now, there's something that God saw and God has judged about these people. Ndiye pali chimene Mulungu anaona ndi kuweruza za anthu amenewa. If you see in book of Matthew chapter 23, Ndiye mukona Mateyu chapter 23, verse 25, verse yake 25. Bible says like this. Bible nena monga chonchi. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites!
For you cleanse the outside of the cup and dish, but inside they are full of extortions and self-indulgence. Tsoka inu alembi ndi afarisi onyenga chifukwa mutsuka kunja kwa chikho ndi mbale, koma mkati iwo adzala ndi kulanda ndi kusadziletsa. Here Jesus is speaking, saying to Pharisees and scribes, woe to you, curse will be to you. Ndi Yesu akhala kwa alembi ndi afarisi onyenga inu. You are just focusing to cleanse the outside of the cup and mungosamala the dish. kutsuka kunja kwa chikho. But what is Jesus saying? Yesu akuti chani? But look inside your heart. Tayang'ana mkati mwa Look mtima wanu. inside you. Mkati mwa mtima wa inu. It's full of extortions and self-indulgence. Ndinu odzala ndi chinyengo ndi chisadziletso. Jesus pointed out that your heart has to be clean. Ndi Yesu anakuti mtima wanu umene ukhala It's woyeretsedwa. our heart that has to become free from sin. Ndi mtima wathu umene ukuyenera kukhala womasuka ku tchimo. Outwardly just going church. Ndimangopita ku tchalichi. Outwardly just praying and worshiping God. Nenze kupembedza Mulungu ndi kulambira Iye. Cannot solve the problem of your heart. Ndi sizingagonjetse vuto la mtima wanu. Everyone, if you see the next verse, Ndiye mukuona verse verse yotsatira. 26. Blind Pharisees first cleanse the what? Choyamba mutsuke chani? Inside the cup and the dish. Afarisi wakhungu yamba watsuka mkati mwa chikho ndi mbale. Everyone, first clean where? Choyamba atsuke kuti? Inside our heart. Mkati. So what we are learning here, Ndiye chimene tikuphunzira apa. why I'm saying to you, do you think that praying can wash away your sins? Njifani mali kodi mukazi opemphera kungayiretse machimo anu? Do you think that because you keep the commandments, you can become forgiven from your sins? Kodi mukazi poti mumasunga malamulo mungakhoza kumasuka ku machimo? These are all the things that are belonging outside. Zinthu zonsezi zikuchitika kunja. Do you understand? Mumvetsa? Do you understand, everyone? Mumvetsa nonse? Everyone, then the question is, what can make us to be clean inside our heart? Kodi chingatipanga kukhala woyera mkati mwathu ndi chani? People just go, when you go to church, people just say, pray hard, live well, keep commandments, help the poor. Ndiye anthu apecha amatipemphera muzilira sungani malamulo othandiza osauka. Everyone, these things are just outwardly things, outwardly covers, outwardly looking like you're a good person. Zinthu zakunja kukhala kuzongoyesa kuphimba zobisa koma zimachitika kunja. Which is not a spiritual guidance or spiritual teachings of Bible. Ndiye siziphunzitso za uzimu kapena chitsogozo cha moyo wa uzimu moyenerera. That is why I'm saying that prayer, outwardly trying to do good, cannot wash away your sins. Chifani madoti pemphero kapena zochitika kunja sizingatsuke machimo anu. Everyone, but the problem is people do not understand that. Kwa kuti anthu samvetsetsa zimenezi. People do not realize how weak and lacking we are. Anthu samvetsa ndi fofoka ndi operera bwanji. Now one day God wanted to show our hearts to us. Ndiye tsuna Mulungu afuna kuonetsa mtima wathu kwa ife. God wanted to what? Mulungu afuna kutani? Show our heart. Kutionetsa kuti mtima wathu ndi otani. That is why God presents the 10 commandments to us. Ndi chifukwa chake Mulungu anabweretsa malamulo 10. In fact, these 10 commandments is just the general, just a general 10 commandments out of total of 613 laws and commandments which God gave to Israel. Ndiye malamulo 10 ndi sanamira zokhazo pa malamulo 613 amene Mulungu anapereka kwa ana a Israeli. Now, it is true that God gave to the people, Ndiye ndizoona Mulungu anapereka kwa anthu. but God's intention was not to save the people through the keeping the commandments. Koma cholinga cha Mulungu sinati apulumutse anthu powapatsa malamulo 10 ayi. God gave the 10 commandments which was difficult for us. Ndiye Mulungu anapereka malamulo 10 amene ndi ovuta kwa ife. Even when Jesus Christ came to this world, Pamene Yesu anabwera dziko lapansi, He has explained how difficult this law is. anafotokoza malamulo ndi ovuta motani. He has explained like this. Anakamba monga chonchi. The 10 commandments say if you keep adultery, it's a sin, right? Ndiye malamulo amati ukachita chigololo ndi tchimo, sioncho? Right? Sioncho? But what did Jesus say? Koma Yesu akuti chani? If not physically you commit sin. If you look at a woman to lust, Jesus said, you have already committed Ndiye Yesu adultery. akuti pongoyang'ana mkazi kumkhumba ndi kumsilira watha kuchita naye kale chigololo.
Who here have never thought of lust in your life? ndani amene sanaganizepo za mtundu umenewu mumtima mwake? Anyone? Alipo pakati pathu? Pastor, I have never committed sin. Abusa sinachitepo zimenezo. Who here have never thought of lust? Ndani sanaganizepo zosilira moyo mwake? Yeah, probably there's no one. Motsikimizika palibe wina aliyense. Just by looking into your opposite sex, ukangoyang'ana osiyana naye ziwalo, having the lustful heart, Bible says you have already committed adultery. ndiye ndikumukhumba ndiye wachita kale chigololo ndi iyeyo. This is the standard of God. Uwu ndiye mlingo wa Mulungu. Now, if you are saying there are some people here, what do you think is a way of salvation? ndiye pali anthu amakoza njema koza ndi njira ya chipulumutso. Some students raise their hands saying, "Oh, I know. Ana akulumika ngolo ndikudziwa. What is it? Ndi chani? Keeping 10 commandments." Kusunga malamulo 10. Ask that student. Mufunse wamphunzira ameneyo. You have never looked at a woman or man and never had lustful heart? Kodi sunayang'anepo mzimayi, mtsikana kapena anyamata ndi kumkhumba? What would that student say? Ndiye amene ayankhula chani? Will he say that he have never had it? Atone kuti sanapangepo zimenezo? However, you see, these 10 commandments was so tough, it's impossible for humans to keep. Mukaona malamulo 10 ndi ovuta kwambiri oti munthu sangakhoze kusunga. So here we need to understand, Ndi apa tiyenera kumvetsa what was the heart of God when he was giving these 10 commandments to us? kuti mtima wa Mulungu potipatsa malamulo 10 unali otani. On top of that, Kuonjezera pamenepo, in James chapter 2 verse 10, Yakobo 2 verse 10. let's see, I'll show you on the screen. James chapter 2 verse 10. Yakobo 2 verse 10. These 613 laws and commandments, as you are trying to keep them all, Malamulo 613 panokesera kuwasunga onse. let's read all together. Tiwerenge tonse limodzi. Ready? Konzekani? Begin. Tiyambe. For whoever shall keep the whole law, yet stumble in one point, he is guilty of all. Pakuti amene aliyense angasunge malamulo onse koma akakhumudwa pa limodzi, iyeyu wachimwira onse. As you try to keep the whole law, Pamene ukuyesera kusunga malamulo if you onse, fail in one point, ukalephera pa limodzi, what does the Bible say? Baibulo liti chani? You are guilty of Ndiye kuti walakwira onse. all the law and the commandments. Ndiye walakwira malamulo onse ndi chiweruzo chake. So is there anyone here who have never committed sin, Ndiye alipo pakati pathu amene never sanachimwepo, broken a law, amene sanaphwanyepo lamulo, never even look at other man or woman to lust? amene sanang'anepo mtsikana kapena nyamata ndi kumsilira? Anyone who have kept this perfectly? Alipo amene asungapo malamulo amene Raise wabwino your lomwe? hand. Raise your hand. I really want to applaud you if you have done so. Ngati mulipo takwezani mkono modzinyadira funa Anyone? tikuyamikireni. Alipo pakati pathu. You don't deserve to be applauded. Simuyeneka kuti tikuyamikireni. No one, right? Palibe. Then everyone. Ndiye nonse. Then let's not just leave it like that. Tisangosiya monga choncho. Let's understand Ndiye what is this timvetsetse 10 commandments. kuti malamulo amayimirira chani kwenikweni. What does this 10 commandments actually do to us? Ndiye kuti malamulo 10 amenewa amachita chani kwa ife. Even if you see Romans chapter 7, Mukaona Roma chapter 7 verse 12. verse yake ya 12. Romans chapter 7, verse 12. Roma chapter 7 verse Now, 12. I want to point this out to you. Ndiye ndifuna ndikuonetsera zimenezi. In our church, we do not disrespect the 10 commandments. Ife mu mpingo wathu sitipeputsa malamulo We 10. respect it and we honor it. Timalemekeza malamulo amenewa. But honoring the 10 commandments is not meaning that I'm teaching you that you should keep it. Ndiye kulemekeza malamulo sutanso ndikuwuzani musunge malamulo amenewa. Honoring means you need to understand the law correctly. Ndiye kuti mukamvetsetsera mulolo bwinobwino ndiye The kuwalemekeza. Bible says here, Ndiye mvetsa apa. therefore the law is what? Holy. Law is Lamulo ndi what? langwiro. Lamulo ndi chani? Holy. Langwiro. Oh, then pastor, if the law is holy, why are you telling us that we are not able to keep them? Ndiye ngati lamulo liloyera mutiuziranji kuti sitingakwanitse Shouldn't we kusunga. try to keep it so that we become holy too? Ndiye simukuyenera kuliza kuti tisunge kuti Khristu nafenso oyera. Let's read a little bit more. Therefore the law is holy and the commandment holy and just and good. Ndi chilangizo chache nchoyera ndi cholungama ndi chabwino. Yes, the law is holy and good.
ndiye lamulo ndi loyera ndi labwino. What I'm blaming is not the law. Ndiye limene ndikuloza chala si lamulo yayi. What I'm blaming comes out in the next verse. Ndiye chimene ndikuloza chala chibwera pa verse It's yachiwiri. about us. Ndiye ndi za It's ife. about you. Ndi zokhudza iwe. Law has it's perfect, it's holy. There's nothing to blame about the law. Lamulo ndi loyera ndi langwiro palibe choti ngalidandaule lamulo. But we are not understanding about ourselves. Koma sitikumvetsetsa zokhudza ife eni Let's see the yake. next verse. Ndiye tione verse yotsatira. Has then what is good become death to me? Certainly not. Ndipo tsopano chabwino chija chinandikhalira imfa kodi msatero ayi. But sin, that it might appear sin. Koma uchimo kuti uoneke kuti uli uchimo. Here Bible is telling us the purpose why God made the law. Ndiye apa Mulungu ationetsera cholinga imene anabwetsera lamulo. Now, whenever the law says do not commit adultery, Pamene lamulo lusachita chigololo it's the standard. ndi mulingo. But every time we look at a woman to lust or look at a man to lust, whenever we commit adultery, is to show us, to reveal the sin that is inside us. Ndiye pasatala kuitsa amene achita chigololo lamulo likutionetsera tchimo limene lili mkati mwa ife. Law is holy Lamulo ndi loyera. when Nthawi yanji. when it's being used to reveal what? Is to reveal what? Ndiye lamulo ndi lofunika amene akugwiritsa ntchito kuonetsera chani? It's to reveal what? Luonetsera chani lamulo? Is to reveal what? Luonetsera chani? Yes, its purpose is to reveal the sin. Ndiye ntchito ya lamulo ndi kuonetsera tchimo. Was producing death in me through what is good, so that sin through the commandment might become exceedingly what? Exceedingly what? Mwapita khautani? Sinful. Ochimwa. Now listen carefully. Ndiye mvetsere bwino. God gave the 10 commandments. Mulungu anapereka malamulo 10. We can put it like that, or we can say in total 613 laws and commandments. Titonera choncho katana kuti anapereka malamulo 613 ndi chiweruzo chake. Now there are, sorry to say like this, but there are silly people out there who think that they're able to keep it. Pepani na choncho kwa pala anthu ena maganizo kuti akhoza kusunga malamulo amenewa. Do you even know how many commandments are there? Kodi mukudziwa kuti ndi malamulo angati ali pamenepo? I mean, Chiweruzo chake. I'm saying, I told you the number 613, but I'm saying, do you know what kind of law are these? Ndakuza 613 kwa mukwadziwa malamulo onse kuti ndi ati? Out of the 613 laws, Mwa malamulo 613, listen carefully, mumvetsere bwino, 26 laws are only kept if you dwell in the land of Israel. malamulo 26 akhoza kungosungidwa amene uli m'dziko la Israeli. Understand? Mumvetsa? Do you understand? Mumvetsa? You can only keep the 26 law if you dwell in the land of Israel. Mukhoza kusunga malamulo amene amekhala m'dziko la Israeli. Do you live in Israel? Makhala ku Israeli inu? No, you live in Malawi, right? Makhala kuno ku Malawi sioncho. Right? Sioncho. Just by living here in Malawi, you have already broken how many laws today? Ndipo ngokhala kuno ku Malawi mwasowa kale malamulo anga? Yes, you have already broken 26 laws. Ndiye malamulo 26 mwaphwanya kale. Just by breathing, you Ngoti have broken how mukupuma many basi. laws? How many laws? Mwaphwanya malamulo angati? 26 laws. Malamulo 26 mwaphwanya Now, for kale. all those people out there who does not know the 613 laws, let me just show you two of them. Ndiye amene musakudziwa ndingokuonetsani malamulo awiri. Leviticus chapter 19, verse 19. Just two of them. Tione malamulo awiri amenewa. Leviticus chapter 19, verse 19. Levitico 19 verse 19. You shall keep my statutes. You shall not let your livestock breed with another kind. You shall not sow your field with mixed seed, nor shall a garment of mixed linen and wool come upon you. Verse 19 ndiwerenga.
malamulo ndi malemba anga, usamalola zoweta zako za mitundu yosiyana zikwerane, usamadzala munda mwako mbewu za mitundu iwiri, usamavala zovala chansalu za mitundu iwiri zosokonezana. We have a small field in front of our church here. I don't know if you have seen there. Tindi malo athu ground timeti mapanga. Have you seen the small field there? Monapo Why are you laughing? museke fwa chani. It's so small, it's funny. Ndiwangono kwambiri zoseketsa. Did you see what we have planted? Mwaona kuti kumunda meti nawo ukuti nadzalapo chani? There are some reps there. Pali lebu kumeneko. Okay? Mumvetsa. And also in that side, there are some spring onions there. Ndiye nadzalaso masamba mtundu wina mbali nayi. Did you know that that is sin? Mudziwa limene ndi tchimo? Did you know that that is sin? Mudziwa limene ndi tchimo? In one field, Ngati munda umodzi, don't plant two different kinds of seed in one field. musadzale mbewu zosiyana ziwiri munda umodzi. That is sin. Limene ndi tchimo. You understand? Mumvetsa? So you're only allowed to plant only one type. Ndiye kungodzala mbewu ya mtundu umodzi. So if you want to plant reps, you should only plant reps in that field. Ndiye ngati mufuna kudzala kandi grapes mdzala grapes ekhaekha. Sorry, here there's a gentleman here. Pepana pali mzathu uyu. He's wearing a uniform like this, right? Wavala malaya ngati awa. What is this made of? Is there some tag? Ndapangidwa ndi chani? Can you see the tag? No, inside there's a tag. Pali chionetsero yapangidwa ndi chani There's no mkatimo? tag. Palibe kapepa kachamonetsero yapangidwa But ndi usually chani? these uniforms, it's made of polyester, right? Ndiye mapangidwa zopangidwa polyester ndi And nylon. iron. Like usually it's like 65% polyester, like 35% nylon, something Ndiye like that, right? 65 polyester ka mapresente nawo mtundu wina aso. What are you doing? Ukupanga chani? You're sinning right now. Ukuchita tchimo tsopano. Remove. Povala tavula basi. He's now wearing jeans. Ndiye pasipo avala jeans. For sure, this one shirt and this jeans is two different fabric, Ndiye right? motsimiza zoti ndi mtundu osiyana wa nsalu zopangira zovala zimene si choncho? Everyone, catch him. He's a sinner. Ndiye uyu ndi wochimwa nonse mukwireni. Oh, he's a sinner. Ndi wochimwa. According to the law of God, he's a sinner. Mogwirizana ndi malamulo a Mulungu munthu amene ndi wochimwa. She's wearing a dress, Wavala dress. but she has one black shirt inside and a dress. Ndiye So she is also a sinner. pamwamba pa chovala china amenso ndi wochimwanso. For this student, Seti uyu she's wearing the same fabric, I think, top and wavala bottom. chovala chofanana ndithu. Well, it looks same color, right? Zikuoneka za mtundu ofanana eti. But we have to check the material. Koma teneko nsalu anapangira Is this chani? 100% cotton Kodi ndi cotton yekhaekha or not? kapena ayi? If it's mixed, then this also is sin. Ngati zasakanikirana leso ndi tchimo. Do not put two same linen. Musaphatikize nsalu Do not zosiyana. wear two different linen. Ndiye musavale chovala chopangidwa ndi nsalu zosiyana. Do you see how strict the law is? Muona lamulo ndi lofuta bwanji? Can you say that you can keep it? Ndiye mukhoza sunga lamulo limeneli. Everyone, if you go around saying, Pastor, I know the will of God. How Yeah. can you be saved? I know the will of God. Ndiye mukamati abusa ndimadziwa chifuniro cha Mulungu. Keeping the 10 commandments. Nisunga malamulo 10. Every time you see someone say like that, Mukamona alesa unena choncho, we need to become a society whereby we point finger at them. ndiye tinokhala anthu omuloza chalo kuti iwe He does not know Bible. sakudziwa Baibulo bwinobwino amene. Shame on you. Iwe chita manyazi iwe. Everyone point at yourself. Ndiye mudzilose nokha chala. Go on, point at yourself. Dzilose ni chala nokha. Don't point at your friend, point at yourself. Usalose chala mzako, dzilose wekha chala. And say, shame on you. Ine ndi wochititsa manyazi ine. Quickly, point. Mwachangu changu tete pangeni basi. Why you're not pointing at yourself? Iwe sikudzilose chala bwanji. Point at yourself. Udzilose chala wekha. Point at yourself. Udzilose chala wekha. Shame on you. Iwe wochititsa manyazi iwe. Everyone, Inu nonse. do you see how difficult it is to keep the commandments? Muona lamulo ndi lovuta bwanji kusunga. You need more explanation? Ndifuna ndifotokoze kwambiri apa. Do you need more explanation? Mufuna ndifotokozebe. You see, what I'm trying to tell you is that Chimene ndifuna ndikuze ndichona kuti law was not made to wash your sins
or to free you from sin so that you can become righteous. lamulo sinapangidwa liletse machimo anu kapena kutsuka machimo anu mukhale omasuka ku tchimo. As we have read in Romans chapter 7, monga tawerenga Aroma 7, law was made to reveal your sins lamulo linapangidwa lionetse tchimo limene labisala mkati mwa inu, so that you become exceedingly sinful. ndiye kuti ukhale ochimwa kopitilira. But although I explain like this, ndiye ngakhale ndifotokoze chonchi, sorry, but there are people who insist, no, pastor, no, but my pastor said we have to keep the 10 commandments. anthu amati aya abusa angamatene kosunga malamulo I 10. respect the 10 commandments too. ndimalemekezanso malamulo 10 But the way nane. how I respect it, kwa amene ndimalemekezera malamulo 10, God gave us the law, that's right. ndiye mulungu anatipatsa lamulo ndi zoona. He was trying to reveal how weak and sinful nature I am. afuna aonetsera ndine ochimwa ndi oyipa bwanji mu chibadwa changa. Everyone, if you go back to Romans chapter 7, mukaona Aroma 7 verse 13, verse yake 13, Bible says that Bible nena kuti what is good become death to me? Certainly not. But sin that it might appear sin. ndipo tsopano chabwino chija chinandikhalira imfa kodi msatero ayi koma uchimo kuti uonekere kuti The uli purpose uchimo of the law was unachita to imfa. reveal the sin in us. ndiye cholinga cha lamulo ndikuonetsera uchimo umene wabisala mkati mwathu. What's the problem here? ndiye vuto ndi chani apa? Law is a problem, lamulo ndi vuto or we humans being weak is the problem? kapena ifeyo anthu ndiye vuto? What is the problem? vuto ndi chani? Law is a problem, lamulo ndi vuto or we being weak as a flesh human being is a problem? kapena ife kukhala anthu ofoka ndiye vuto limenelo? What's the problem? vuto ndi chani? We being weak. Now let's look at the next verse. ifeyo anthu kukhala ofoka ndiye vuto. For we know that law is what? kuti dziwa lamulo ndi chani? Law is what? chilamulo cha chani? Yes, law is spiritual. cha uzimu. Good News Mission Church, we respect the 10 commandments of God. ku Good News Mission timalemekeza malamulo 10. Law is holy, lamulo ndi la it ngwiro, is spiritual, ndi la uzimu, and we need to keep it that way. koma tiyeneka kulisunga njira yomweyo. But, koma like it's written here, but monga ndi apa koma I am what? ine ndili wachani? I am ine ndili wacha? carnal. wathupi, You know, we're evil. mwanjira woyipa, Sword under sin. ogulitsidwa kapolo wa uchimo. Which means, zinatha kuti problem is not the 10 commandments that is given to us, is not the problem. vuto si malamulo 10 amene anaperekedwa kwa ife, It's too much for us to keep it. koma ndi zovuta kwa ife kuti tikasunge. We are too weak. ndife ofoka We kwambiri, are too lacking. ndife operewera, But yet, you don't realize that. koma sitidziwa zimeneziya. You don't realize that we are not able to keep it. No, I should try harder. I should try harder. sitidziwa sindingakwanisa kusunga malamulo ndiyeti mango ndiyeserebe molimbika. That's why we cannot meet the true heart of God in the Bible. nchifukwa sitingakumana ndi mtima wa mulungu woona m'baibulo. Do you understand? mumvetsa? Do you understand, everyone? mumvetse nonse? So, yes, if law is holy, God gave it to us. And if you want to keep it, fine, that's fine. inde lamulo ndi langwiro mulungu anatipatsa ngati ufuna ulisunga palibe vuto. But you must know the condition is that from the day you are born koma ine kwazoti choyendeza choti pa tsiku limene unabadwa until the day you die, kufika tsiku limene udzafe, you don't break a single law. usaswe lamulo ngakhale limodzi. Not even one law you break. ndiye ngakhale limodzi usaswepo iyayi. In that way, you can become righteous before God. ndiye ngati utakwanitsa kutero ukhoza kukhala olungama Baibulo kutero. But look at your clothes. koma tione zovala zanu, Look at where you live. tiona kumene makhala. Just by living in Malawi today, you have broken how many laws? pongokhala malamulo asoma malamulo angati? 26 laws. malamulo 26. Wearing a different garment today, you have broken, that's 27. ndiye kuvala zovala zosiyana nsalu ndiye kuti lamulo 27 So if lowaswa. I go on, if I start to review the laws that God gave us in the Bible, there will be hundreds of laws which you break each day. ndiye tati tionetsa lamulo limodzi mene mulungu anapereka mukhoza pala malamulo 100 amene mwaswa kale. Do you understand? mumvetsa? Do you understand? mumvetsa? Then what must we do? ndiye tene kuchita chani? It's now time that we confess to God. ndi nthawi tene kuvomereza maso pa mulungu. Confess what? kuvomereza chani? Oh God, mulungu being born as a sinner in this world. nabadwa monga ochimwa mdziko muno. Being born as a flesh human being. tinabadwa monga anthu athupi. I can't do anything.
sindingapange kena kalikonse Bible, Pastor Kim is just telling me that I'm evil, I'm evil, I'm evil. chifukwa abusa amango ndinoyipa But it's true. koma ndizoona. Understand? Mumvetsa? And we have to stop thinking that we can achieve. Ndiyeteneka kusiya kukaza ndikhoza kwanitsa. You have to disconnect from yourself from thinking that I can keep the commandments. Ndikudzisiyanitsa wekha ndi mtima ndikhoza kwanitsa kusunga malamulo. Let's get one more word. Ndetione mawena. Galatians chapter 5 verse 4. Agalatiya chapter 5. What does the Bible say? Tione Bible kuti chani. Let's read all together. Tiwerenge tonse Look at the limodzi. screen. Tiye tikozeke tiyambe. Are you ready? Mwakozeka? Begin. Tiyambe. You have become estranged from Christ, you who attempt to be justified by law, you have fallen from grace. Mulibe kanthu ndi Khristu inu amene muyesedwa olungama ndi lamulo munagwa posiyana nacho chisomo. What does Bible say? Bible inati chani? Any one of you Aliyense wa inu who attempt, amene akuyesera you believe, no, I can become justified by law. I can keep the commandments. It is the will of God. I know I can keep it. I will try my best. Ndiyesesa ndikhoza kusunga. Any one of you who attempt to be justified by law. Aliyense amene afuna kukhala olungama kudzera mosunga lamulo. Does it say that Bible say that you're doing good job? Bible muchita ntchito yabwino. Your faith is good. Bible chikhulupiriro Your chanu path is chabwino. right. Your direction is correct. Njira ndi yolondola kumene mupita ndikolondola. Bible lutero. No, Bible says Bible nakuti you have become what? oti munatani? Estranged. Munasiyana In nacho. other words, disconnected from Jesus. Ndiye kuti niwo munakhala osalumikizika ndi Yesu. You have become what? Munakhala otani? You have become what? Munakhala otani? If you're attempting, Pamene mukuyesera. no, I can keep the Ten Commandments. Ndikhoza kusunga You malamulo. have become what? Munatani? Disconnected from Jesus. Ndiye munasiya kulumikizana ndi Yesu. Secondly, Chachiwiri. you have fallen from what? Ndiye kuti munagwa Grace. kusiyana nacho chisomo. Any one of you who's thinking, I can keep the law, God does not give grace to you. Ndiye aliyense amene ndikhoza kusunga lamulo Mulungu sakupatsani chisomo yayi. Do you understand? Mumvetsa? Do you understand? Mumvetsa? So is it okay to keep that thought that I can keep the Ten Commandments? Ndiye ndizoyenera kumasunga magazo ndikhoza kusunga malamulo 10. Is it okay to keep that thought with you? Ndiye ndizoyenera kusunga maganizo amene wandinu. Is it okay for me as a pastor to preach that you should keep the Ten Commandments then? Ndiye ndizabwino kuyenera ngati mbusa kulimbitsa musunge malamulo 10. That's why I'm preaching. I'm not saying that you should keep the commandments. Nchifukwa kuti sindikunena kuti musunge malamulo 10 yayi. That's why everyone, Bible confirms to us in Romans chapter 3 verse 20. Ndifuna Bible limatitsimikizira kutionetsa mu Aroma 3 verse 20. Therefore, by the deeds of law, no flesh will be justified. Kuti pamaso pa Mulungu palibe adzayesedwa olungama ndi ntchito za lamulo. In His sight, in God's eyes, no one will be justified. Pamaso pa Mulungu palibe adzayesedwa olungama ndi ntchito za lamulo. For by the law is what? Chifukwa ndi lamulo pali chani? Knowledge of sin. It's to give you the knowledge how weak, how carnally minded, how evil we are. Pali chidziwitso cha machimo amene oyipa ndi ofoka mulili. It's a knowledge of sin. Ndiye ndi chidziwitso cha machimo. You see, Bible is very clear about this. Ndiye Bible ndiyotsimikizika pa zimenezi. But today, Christians or today, so many people go to church are not clear about this. Ndiye anthu ambiri akhristu ambiri ochayi sadziwa za zimenezi. No, I can try. I should try to keep the commandments. Ndiye ndiyeserebe kusunga malamulo. Today, up to here, I'll speak to you. Ndiye ndimalizira apa kwa Next week, mphana. I'll speak a little bit more deeper about this law. Ndiye ndidzakamba mozama za lamulo wiki yamawa. Later on, if you look deeper inside, God calls this the ministry of death. Law is the ministry of death. Ndiye kopita Mulungu anatchula kuti ndi chiphunzitso kapena ndi chiphunzitso cha imfa. In other words, in the Bible, there is ministry of life. Ndiye pali utumiki wa moyo. In other words, there's a ministration, the mission, the message that gives us life to us, salvation to us. Ndiye pali utumiki umene umabweretsa moyo ku moyo wathu. And also there is a word that says there's a ministry of death, which means if you follow that, it leads you to destruction. Ndiye palinso utumiki wa imfa umene ukotsatira umakufikitsa ku chiwonongeko. Bible says law is ministry of death. Ndiye pakuti lamulo ndi utumiki wa imfa.
Understand? mumvetsa. Now today we have talked about the law is to give knowledge of sin, Ndiye takambira lamulo ndi chidziwitso cha tchimo, to reveal our sin, kuonetsa tchimo lathu, to show how weak and lacking human we are. kutionetsa kuti ife ndofoka ndioperera bwanji. Bible says that what is deceitful above all is human heart. Ndipo kuti chimene chonyenga ndi chosachiritsika ndi mtima wa munthu. People who do not know that, Anthu amene sadziwa zimenezi they are the ones who are just trying to keep the Ten Commandments, thinking that it's will of God. ndi amene amangoyesera ndi kuyeserabe kuti asunge malamulo a Mulungu kaza ndi chifuniro cha Mulungu. But it's not. Koma sichoncho ya. Why I can boldly say this to you? Nchifukwa ndikhoza motsimikizika zimenezi kwa inu. Because we know what is the true will of God. Kuti simudziwa mene chifuniro cha Mulungu. And we want to share this with you. Ndiye tifuna tigawane nanu But zimenezi. you must first realize Choyamba muyenera kuzindikira. from your heart, if you're attempting to be justified by law, Ngati mkati mwanu mukuyesera kukhala olungama posunga Bible says malamulo. you'll be disconnected from Jesus. Ndiye akuti mukhala osalumikizika kwa Yesu. And you fall from the grace of God. Ndiye mugwa kusiyana nacho chisomo cha I don't Mulungu. want anyone here to be disconnected from Jesus. Ndiye sindifuna ni asasiyana na Yesu. I don't want anyone here to walk out from this place fallen from the grace of God. Ndiye sindifuna asachoke malo ano akugwa kuchisiyana I'm trying to chisomo. lead you so that you're connected, so that everyone can be under His grace. Ndiye ndifuna alesi akhala olumikizika kuti alesi akhoza kukhala pansi pa chisomo. Amen? Amen. Amen? Amen. Then you need to stop your attempts trying to be justified by law. You need to know that this law cannot save you. Ndiye mukuyenera kusiya mtima ofuna kuyesera kusunga malamulo, mukuyenera kudziwa kuti lamulo silingakupulumutseni. Because God will not open the door for you to understand what is the truth unless you disconnect yourself from the law. Ndiye Mulungu sangakuonetseni choona ali ngati simunalumikizike Bible simunasiya said, khulupirira mukhoza kusunga lamulo. Either be hot or cold. Ndiye akuti mukhale otentha kapena musakhale Don't be ozizira. mild. Kwa musakhale So pakati. don't lay one foot on the law Ndiye musakhale mbali imodzi and then pa another lamulo. foot. Okay, Pastor, what are you going to speak to us then? Ndiye mbali kuti abusa mufuna muliputse chani. This does not work. Sizingatheke Unless you zimenezi. take your foot off from the law, Pokhapokha muchotse mwendo wanu ku lamulo. God will not show you the way of grace. Ndiye kuti pamenepo pokhapokhapo Mulungu sangakuonetseni chisomo. Understand? Mwamvetsa? Really, it's God who has to give grace to you so that you understand. Ndi Mulungu ayenera kupatsani chisomo kuti So mumvetsetse. therefore, I can only do is show you. Bible says that law cannot save us. Ndiye chimene ndingakuonetsa kuti lamulo silingakupulumutseni. Why are so many churches? Chifukwa pali mapingo Why ambiri. may so many people go to church think that it can? Ndiye chifukwa anthu amapita kutchalitchi chikoza kuti akhoza kukwanitsa. As Bible says, it cannot. Pamene Baibulo silingakwanitse. You read with your eyes, right? Mwawerenga nokha sioncho eh? Right? Sioncho. You read clear with your eyes. Mwawerenga ndi maso anu sioncho. Anyone who attempt to be justified by law, Aliyense amene akufuna kukhala olungama kudzera mwa lamulo. even to attempt, God says, Bible says, you'll be disconnected from Jesus. Ndiye Baibulo mukhala osalumikizika ndi Yesu. Who do we call Savior? Ndi amene muchoyo chimwa. Who do we call a true Savior? Ndi amene mwamutcha mpulumutsi weniweni mwa njira ina. Is not Jesus the Savior? Kodi mpulumutsi weniweni si Yesu Khristu? Is it okay to be disconnected from Jesus and be connected to the Ten Commandments? Ndiye ndi zabwino kukhala osalumikizika ndi Yesu nkukhala olumikizika ku malamulo 10. I think that's a mistake, right? Ndikuganiza kuti zolakwika zimene sioncho. Right? Sioncho. You should be disconnected from law and be connected to Jesus, isn't it? Ndiye mukhale osalumikizika ku lamulo koma Remember, the olumikizika ku Bible Yesu says, Khristu. you shall know the truth. Baibulo tidzadziwa choonadi. Is that right? Sioncho. And the truth shall set you. Ndipo choonadi Free. chidzakumasula. One last verse I'll show you before you end. John chapter 1 verse 17. Just Yohana 1:17 kuwerenga verse imene yomaliza. Bible says you shall know the truth. Baibulo mudzadziwa choonadi. Where should we look at? Ndiye Let's read all together. tiwerenge tonse limodzi. Ready? Tikonzeke. Begin. For the law was given through Moses, but grace and truth came through Jesus Christ. Chifukwa chilamulo chinapatsidwa mwa Mose, chisomo ndi choonadi zinadza mwa Yesu Khristu. Amen. Amen. Law came through who? Lamulo linabwera ndi ndani? I know the will of God is to keep the Ndimadziwa Ten chifuniro cha Mulungu Commandments. kusunga malamulo 10. If that is what you believe and want to follow, Ngati zimene zimene makhupira ndi kutsatira, don't say that Jesus Christ is your personal Savior. ndiye musakambe kuti Yesu ndi mpulumutsi wanu. Understand? Mumvetsa? Understand? Mumvetsa? Go serve
Moses as your personal Savior. ndiye mutumikire Mose ngati mpulumutsi wanu, Because he's the one who brought the law. He was the one to be used to bring the law into this world. ndi Mose anagwiritsidwa ntchito kubweretsa lamulo pa dziko lapansi, Right? siyoncho? If the law has to be the true way of salvation, it should have come in the hands of who? ndiye lamulo lakhala ndi choonadi chopulumutsana nakabwera m'manja mwa ndani? Jesus Christ. Mwa Yesu Khristu. But does Bible say that Jesus Christ is the one who brought the law to this world? Kwa Bibuli kuti ndi Yesu anabweretsa lamulo ku dziko lapansi? No. Ayi. Bible says Jesus Christ brought something else. Pakuti Yesu anabweretsa chinthu china He did not bring the chosiyana. law, 10 commandments into this world. Sanabweretsa malamulo 10 dziko He lapansi. brought what? Anabweretsa chani? Grace and truth. Chisomo ndi choonadi. Is that right? Sichoncho? That's why Bible says you shall know the Pamene truth. udzadziwa choonadi. Truth shall set you free. Choonadi chidzakumasula. I know the will of God. You should, Ani madziwa chifuniro cha Mulungu. you should give the 10 commandments. Tiyeni kusunga malamulo 10. Is that correct? Zimene ndizokhonza? You see, that's not the correct truth that Jesus wants to share with us. Ndeme si choonadi chimene Yesu afuna kugawana nanu. So that's why we need to understand. Chifukwa muyenera kumvetsetsa. It's not that law can save us. Lamulo usilinga Law can lifunitse. only reveal the sin in us. Lamulo likhoza kuonetsa tchimo limene So mkati let's mwathu. explore more. Let's listen carefully more to Word of God so that to see, realize what is this grace and truth that Jesus Christ has brought for us. Ndiye timvetsere modekha ndi mofatsa kuti kodi chisomo imene ndi choonadi ndi chani imene mungafuna That we kuonetsa. will tell you the truth as we go on. Ndiye ndikuwuzani choonadi imene tikupita For chitsogolo. today, up to here, I'll speak. Ndiye ndimalizira apa. Okay, let's pray. Ndiye tipemphereni. Father God, thank you for giving us this time. Atatu kuyamikani potipatsa nthawi Today we imeneyi. have talked about what is the law and what is the purpose of the law. Ndiye takamba kuti lamulo ndi chani, cholinga chake ndi chani. Law was given to us to reveal the sin in us, Chinabwera kuonetsa zochimwa mkati but it's mwathu. not a tool that can save us. Ndiye si chida chotipulumutsa. So that's why, Lord, we need to understand law is only trying to reveal our sins. Kuti lamulo lingofuna lionetsere tchimo lathu. Allow us to truly confess before you that we are weak and lacking Kuti sinners. kakhozomeza ndife anthu ofowoka ndi operera ochimwa. Knowing that the law cannot save, Zola lamulo silingatipulumutse. guide us to your truth and your grace. Ndiye mutitsogolere kuchoonadi ndi chisomo chanu. Thank you for giving us this time. Zimafuna nthawi imeneyi. We pray this all in the name of Jesus Christ. Pemphera zonsezi mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Okay, thank you. Zikomo kwambiri.